Kalau ambo pulang tu, Bu, ditabek baliau tu mantun-mantun jano kaluih. Nah, ambo caliak tuduang aia namonyo di baso tu. Lah ado urang baluik jo jariang. Tu pangek ikan bujaia tu jo lobak singgalang banyak limo sundai no, onde. Talatak lo karupuak balado di bawah toples, dimakan lah waang. Sadang makan, den gorengan talua barendo yo. Itangguak no da talua ka dalam kan, rumah gadang pakai kandang di bawah. Abuek talua barendo. Tapi sajak bia ndak ado. Rumah bagonjong babaliak sunyi. Paku ransam tumbuah di atok. Aia kolam ijo balumuik. Murai nan indak bakicau lai. Bukan saya tidak reda beliau meninggal. Begitulah orang tua. Nan kaduo, kalau urang tuo lah maningga, ndak ado urang ka mandoaan awak nan tabuak ka langik lai. Nan tabuak tu doanyo ka langik, doa ibu kepada anak, baik yang baik maupun yang buruk. Jadi anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, jan dipabudak jo urang tuo ndak. Ubahlah parangai kalian tu lah deh. Ambo ndak manuduah doh, cuma kok ado. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Yang kita muliakan Bapak Bupati Agam, seluruh bapak-bapak, tokoh-tokoh masyarakat, ketek ndak kito sabuik namo, gadang ndak diimbau gala, karena waktu kita tidak panjang, sebab nanti sudah Isya, kalau ambo lai iduik, itu ka pai ka Talago Payokumbuah. Ya kan? Jadi, kata-kata penghormatan, semuanya kita serahkan kepada protokol. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat selalu. Karano ibu-ibu ko dek kami ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampek baniaik, mati tampek banaza. Kok litak kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Mako inyo jan apak tingga-tinggaan. Kita doakan bundo kanduang berhasil mendidik anak-anak kita di rumah. Karena istri itu salah satu hurufnya T. Ibu ini telaten mengurus anak. Ya kan, Bu? Bu? Ado nan maurus anak nan jantan, ado. Ado, puyuah. Ah, urang jantan ko banyak karajo. Iya kan? Ah, maurus anak sato lo. Ah, terlantarlah anak. Ah, tu mangko anak puyuah tu ketek-ketek sabadannyo. Singkek ikuanyo, tigo jarinyo, nan mangasuahnyo ayahnyo. Induaknyo kama, Ustaz, gilo mancari laki sasiang malam. Lah ado lakinyo balaki jo. Ah, itulah induak puyuah. Jadi, apak kalau ka parak, ya kan, manyabik padi, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Baitu. Nyo gilo balaki panjang. Ah, ibu-ibu jan ditiru induak puyuah. Nan ma nan kami tiru, Ustaz, agar anak kami yang laki-laki jadi anak saleh, yang perempuan jadi anak salehah, anak yang berdaya guna, berhasil guna untuk agama, bangsa, dan negara, tirulah Balam. Balam tu taluanyo duo sajo. Tapi nyo ndak KB tu doh. Kabatulan taluanyo duo. Kalau tigo jadi sikoknyo, cek. Nah, nyo tampa balam. Jadi balam ko kalau lah maram, ya kan? Ha, nan batino inggok siko, ha, nan jantan nyo unian siko. Abih ko lah 10 ari lah tasasak nyo buang aia, ingin mangirai bulu, ingin makan mancari malukuik taserak, nyo babisiak sajo. Ndak paralu pakai Instagram, ndak paralu pakai WA. Iya kan? Ah, katonyo, "Dah, den ka takanciang." Iya kan? Ah, digantiannyo dek lakinyo maram. Ah, pai induak balam ko tabang mancari malukuik, mancari atah, sudah tu nyo kirai bulu, nyo minyaki. Ah, 10 ari lah tu, ah, lakinyo lo maram, enggok lo nyo siko. Alah 10 ari lo lakinyo ko tu lah tadolan tasasak. Diak, udah ka tacik. Ya kan? Nyo babisiak sajo. Alah pai lo balam tadi. 10 ari tu tambah sahari, 21 ari manateh. Apo nan dicarinyo untuak makanan anak nan jolong lahia ko? Bulu alun ado, kapalo gadang dari badan, batanago ndak ado. Cu itulah sesuatu yang lahir itu. Ya kan? Hanyo cari balatuang. Talua langau. Talua langau kalau manateh kan jadi balatuang. Namonyo dalam bahaso Piaman reinkarnasi. Tu bahaso Piaman. Lahir dalam wujud yang lain. Abih ko lah gadangnyo, tumbuah lah sayoknyo, jadi langau lah nyo. Dicari baduo-duo balatuang ko sabanyak-banyaknyo, dibawo ka sarang. Sapakan se lah tumbuah bulu anak balam ko. Cu itu balam ko batangguang jawabnyo baranak, Pak. Lai tadanga dek Apak tu? Itu nan ka ditiru. Laki bini babimbiang tangannyo mandidik anak. Tapakai bana dinyo papatah Minang, Pak Datuak Tuan Batuah. Apa patah Minang nan dipakai dek balam ko laki bini? Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua ndak ka pernah runtuah, Bu, kalau ado tabiang. Tabiang ndak ka pernah taban kalau ado aua. Lai tadanga dek Ibu tu? Iko lah pensiun suami diusia. Ya kan? Kuang ndak karajo, ko dole ndak batalua, emang ko dole balangkek lah lai. Itu padusi calon narako. Lai ndak ado urang Panampuang jo itu dah? Urang Baso? Urang Canduang? Alhamdulillah. Ini orang-orang pilihan semua. Ya Allah, masuakkanlah urang kampuang ambo ko ka dalam sarugo sadonyo, ya Allah. Awak nan laki-laki baitu lo, Pak. Labiah-labiah apak nan datuak, jan takuik di bini. Lai tadanga dek Apak tu? Datuak takuik di bini, atulah ka babao se tanah pusako ka rumah bini lai tu. Ndak takana kamanakan lai. Ya kan? Itu bahayonyo. Batuka gala dari niniak mamak ka inyiak ngangak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan, dari sejarah yang disampaikan oleh Pak Bupati tadi, ini mungkin terinspirasi salah satunya melihat Ka'bah di Mekah. Tapi Masjid Ka'bah di Sijunjuang itulah labiah dahulu dari awak ko. Ya kan? Tu kami lah tigo kali lo jo Pak Basir diundang urang mangaji ka sinan. Nah, jadi ini serbaguna lagi. Nan tak buliah nanti jan ado lo aliran ka Panampuang salah awak naiak haji, Ka'bah lah ado sinan. Ah, jan. Kalau ado nan mode itu nanti, itu sudah sesat. Lah ada. "Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkah." Mula-mula rumah ibadah yang disahkan oleh Allah untuk beribadah itu adalah haji, adalah yang di Makkah. Nyo cubo di Abrahah, Pak. Nyo bingik mancaliak Ka'bah di Makkah ko, walau maso jahiliah, urang banyak jo bakunjuang ka sinan, Pak. Urang jahiliah tu basidakah juo. Mancaliak income masuak di Makkah tu, bingik Rajo Abrahah. Nyo buek pulo Ka'bah di Habsyi, di Afrika. Nyo promosian, ndak ado urang bakunjuang ka sinan. Datanglah dia dengan tentaranya, karena dia gagah berani dan berkuasa. Akhirnya dia datang ke Mekah untuk meruntuh Ka'bah dengan tentara terlatih yang kendaraannya gajah. Gajah sia nan ka malawan, Pak? Di tangah rimbo, Pak, kalau digaduah anaknyo di singo, ya kan? Nyo lacuik-lacuik se singo tu jo balalehnyo, Pak, tampe-tampe tu. Ya kan? Abdul Muttalib, kakek Nabi, ketika itu udah tua. Seluruh barang-barang Ka'bah itu sudah beliau selamatkan. Beliau berdoa di sudut itu, "Ya Allah, semua barang-barang kekayaan Ka'bah semenjak Nabi Adam sudah saya simpan. Ka'bah ini milik-Mu, ya Allah. Maka saya serahkan kepada-Mu. Kami ndak sanggup melawan Abrahah." Tapi tibo di perbatasan tanah haram tu, Pak, gajah tu ndak mau maju lai. Antah nan nampak dinyo tagak sakuliliang Ka'bah tu. Iya kan? Nah, ndak mau maju lai. Iya kan? Dialau juo, hanyo tagakan kakinyo di muko duo. Ah, duduaklah gajah tu. Ah, itu mungkin urang mambuek kain saruang gajah duduak ko nyo caliak itu. Kan ado kain saruang gajah duduak? Ya. Ko mungkin, ko ndak pasti dah. Ya, ado kain saruang cap gajah duduak. Diadokan ka Habsah baliak, diputa gajah tu baliak, disuruah madok ka sinan. Bisa nyo lari, tapi madok ka Ka'bah ndak amuah. Dipaso jo di Abrahah. Gajah ndak mau maju, kalian se turun. Rupo baraka gajah dari urang kutiko tu, Pak. Gajah tahunyo Ka'bah iko lambang yang dibikin oleh malaikat dan Nabi Adam untuk menyatukan arah kiblat. Kini ado urang nan ka maruntuah. Gajah sudah diingatkan oleh Allah, "Kamu jangan maju," gajah. Bialah manusia nan tinggi ego tu nan maju. Bergerak maju, "Wa arsala alaihim thairan ababil." Lah nyo ulang kapatang ko dek Allah baliak, buruang ababil tu datang di, ndak di anu doh, di Amerika. Ah, Los Angeles. LA. Iya kan? Hancurlah tentara bergajah. Jadi, jangan ada kita mengkultuskan surau Ka'bah ko nanti samo jo, untuk latihan manasik haji buliah, rancak ko. Iya kan? Nyo permanen, ndak maangkek-angkek awak ari ujan lai. Iya kan? Kan ado nan dibuek dari basi mah. Ah, diangkek-angkek lah sudah latihan. Ko ndak, tingga bakaliliang sajo awak lai. Ndak bara bedanyo jo Ka'bah nan di Makkah, kan? Bisa kita teratur dan juga diatur di sini oleh Bapak Bupati sebagai orang sini, ada tempat olahraga. Ape ko bapak-bapak nan paliang banyak rusak dinyo kini, mato anak-anak. Badarah incek matonyo tu. Itu ndak bisa anak ibu jadi bupati enti lai, picayolah. Jadi wali nagari se ndak bisa tu. Mato badarah, badarah, barubek, barubek, mati. Iya kan? Jadi sayang jo anak ndak ape dibalian. Nah, ini kaum muslimin yang terhormat. Iya kan? Itu kata Bu Bupati. Bialah nyo bagaluik di surau, pado taruih manonton, nah, ape. Bu, ambo, bapak-bapak, kaum muslimin, ndak ado berang ka anak-anak ko sabagai mubalig. Kan ado mubalig nan pamberang lo ka anak-anak. Ambo labiah kurang aja dari anak-anak kini ko lai. Sahinggonyo induak ambo manangih. Ko, "Otun, yo, anak kau ko ka jadi kapalo urang maliang nanti," ko nyo. Ancua ati induak ambo dibituan urang, Pak. Iya kan? Ibo ati lo. Ah, kiro anaknyo jadi ustad, kondang lo tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Nyo kini ko ustad ko lah tabagi duo mah. Ado ustad kandang, ado ustad kondang. Itu takdir Allah. Awak dulu kan suko baparak santo, ya, Pak? Santo namono di nagari, ya. Ha. Itu para jamaah jua kio. Tanto tu kan lunak, babulu bibitnyo tu. Nan lah dikalapoan tu, nan lah dialiah ka dalam parak. Kan nyo babulu lunak tu. Iko nan mudo-mudo ko mah, tantu dia. Ya kan? Ndak tantu, baitu sakeceknyo tu. Ah, untuak tapaliaronyo di paneh, itu untuak manguruangnyo daun kubang. Ah, karucuik, karucuik daun kubang. Kalau lah kanai paneh, agak sapakan tu kan lah masiak tu. Anak santo ko lah mulai rancak kateh ko. Bamain ambo ka parak santo tu, ambo pijak tu. Ambo pijak santo dalam karucuik tu, Pak. Nyo kaja jo ladiang di urang punyo parak. Ya kan? Anak bincacak si bincacau ang, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi tareh lala, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak kampu kaki. Mati jo lah ang, cik, sampai kini iduik. Ya kan? Jadi ambo mancaliak dunia anak-anak di musajik, di musala, ambo diam sajo. Karano ambo sabaitu lo dulu. Ada lagi Buya Ustadz Syekh Abdurrahman Sudes. Ulama besar, imam besar di Masjidil. Itu tiok amaknyo batanak, amaknyo manggulai, nyo aniang-aniang tu nyo masuakan kasiak lah, ndak cik kuciang. Kan? Mantiko bana kutiko ketek, cik amaknyo gosok-gosok palo dek amaknyo. Ma payah manggulai mah, kiro cik kuciang lah. Gosok-gosok. Nak jadi imam Masjidil Haram ang nanti ya. Kalau cik iko laku ang, ah, barubah lah gadang nanti jadi imam ang. Benar doa orang tuanya itu, dia jadi, kalau urang tuo nan mandoaan awak, Pak, iya kan? Itu doa tu makbul, ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Iya kan? Jadi ibu-ibu muda, ado ndak nan baumua 40, 39, 38, ado? Ah, tu anak ambo tu, kalian masih produktif tu. Bisa jo baranak lai. Ya kan? Bu! Lai amuah mandanga curito ambo. Ada seorang anak, dia orang kita di Sumatera Barat ini, tetapi lahirnya di Batam. Maka dia jadi putra daerah Batam. Otaknya hebat. Ya kan? Ah, melamar jadi pegawai negeri, lulus. Santiang, santiang karajo. Ya kan? Lah 2 tahun, alah jadi aponyo? Lah jadi kasi. 2 tahun karajo jadi kasi. Rancak prestasinyo. Tapi nyo anak tunggal. Ndak ada kakaknya, ndak ada adiknya. Dia kerap kali mendengar Ustadz Syafiq Reza Basalamah. Ustadz Syafiq Reza Basalamah tu kan panangih ngaji tu. Iya kan? Hanyo caritolah bagaimana bakti anak ke orang tua. Orang tua tu ndak boleh jauh dari kita. Kalau awak urang Surau Lauik, babini ka Sungai Ringin lah tu. Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Pak, jan jauah-jauah bana. Buliah bisa dicaliak. Kami lai bakirim, Ustaz. Ndak itu nan diarok urang gaek. Angku kapalo mandiangin, maracak kudo ka galanggang. Bukan amak arok dek pakirim nak, sakali sajumaik sajadi waang pulang. Iyo ndak? Ha, itu. Gadang atinyo. Ambo kutiko alun sagaek kini ko, pilah ngaji jo ka Bukiktinggi. Ari Sabtu ko kan ndak karajo ko ari Sabtu. Ndak karajo. Ambo ka baso lu. Bia, den buekan bia bak yo, jan ang buek lo, den ka mati lai. Ang bali se den embe nan tinggi tu ajo. Bali embe tinggi dari meja ko. Isi ari Sabtu kini, ari Sabtu isuak, ado saketek. Sapakan lai. Kalau ambo pulang tu, Bu, ditabek baliau tu mantun-mantun jano kaluih. Nah, ambo caliak tuduang aia namonyo di baso tu. Lah ado goreng baluik jo jariang. Tu pangek ikan bujaia tu jo lobak singgalang banyak limo sundai no, onde. Talatak lo karupuak balado di botol ples, dimakan lah waang. Sadang makan, den goreng ang talua barendo yo. Itangguak no dah talua ka dalam kan, rumah gadang pakai kandang di bawah. Abuek talua barendo. Tapi sajak bia ndak ado. Rumah bagonjong babaliak sunyi. Paku ransam tumbuah di atok. Aia kolam ijo balumuik. Murai nan indak bakicau lai. Bukan saya tidak reda beliau meninggal, begitulah orang tua. Nan kaduo, kalau urang tuo lah maningga, ndak ado urang ka mandoaan awak, nan tabuak ka langik lai. Nan tabuak tu doanyo ka langik, doa ibu kepada anak, baik yang baik maupun yang buruk. Jadi anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko, jan dipabudak jo urang tuo ndak. Ubahlah parangai kalian tu lah deh. Ambo ndak manuduah doh, cuma kok ado. Ya, ado. Ya kan? Karena orang tua itu keramat hidup. Jadi kalau kita sekarang memulai pendidikan anak dari surau, babaliak kito ka surau, kito pakai sistem surau. Surau tu kan singkatan dari, asalnya dari bahasa Arab, syura. Tempat musyawarah. Ya kan? Nah, itu aja. Nah, jadi dimulai dari surau, kemudian kita bergaul suami istri itu sabar. Bu, urang batangka laki bini tu, Bu. Iya kan? Apo konyo banci ka lakinyo, atau lakinyo banci ka bininyo? Ndak. Iya kan? Inyo ndak bisa manekan ego. Itu sabananyo. Kalau ego itu ditekan, lah turun ego awak tu beko, ndak sayang awak ka bini awak tu baliak. Iyo. Ambo talambek pulang mangaji ko, kutikonyo iduik dulu, lupo manalepon. Oh, tu ndak tangguang bangihnyo tu. Padahal gaek-gaek ko mah. Dah, agiah kaba lah dah. Udah tu laki den, ibo ati den tagak sajo den dakek pintu ko sajak cako. Ha. Kalau udah pai mangaji tu, den bapantun mah, labiah-labiah ari ujan je. Ah, pantun ibu tu, "Si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan." Ah, kini urang nan mandoaan sarupo itu tu ndak ado lai. Ado nyo bangih ko, Ustaz? Ado. Kalau ciek se ambo manjawab, Bu. Ah, itu je. Tagang tangannyo tu. Tapi ndak ambo lawan, ambo aniang tu. Biko lah sore ari, biko lah suruik pangana tu, egonyo tu lah ndak ado lai. Hanyo bao minyak GPU. Dah, buka singlet tu dah. Buka singlet, nyo se buka. Ha, nyo uruik-uruik pungguang ambo jo minyak GPU tu. Dah, maafan ambo yo dah. Apo ko ambo mamanggok? Ndak, ambo babaliak se ka inyo lai. Ambo cium sampai anak limo. Iya kan? Ini. Kalau pambangih lo, ambo tu ndak jadi anak limo lo. Jadi kalau ado batangka-tangka, itu bukan benci kepada pasangan, ego kita yang tidak bisa diken. Ah, bagaimana mengendalikan itu? Ya, caliak anak. Di ma anak awak sekolah baru? Bara jenjang pendidikan lai nan ka nyo tampuah. Iya kan? Lah salasai anak sekolah, lah dapek nyo karajo, ado jo utang awak lai? Ado, dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah takana jo junjuangnyo. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang basi, nan datang dari apa kapak panabang patah tigo. Asa karakok dulunyo gulai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Siriah tu, karakok tu mangko bisa batamu jo pinang, jo gambia, jo putiah sadah. Pabilo? Kalau nyo dari karakok lah barubah jadi siriah, ah, diagiah junjuang. Ah, junjuangannyo ko lah nan ka dicari. Ndak kayu, janjang dikapiang tu mah awak ka minantu tu. Ndak bareh, atah dikisiak. Ndak aia, talang dipancuang. Kutiko anak basandiang jo suaminyo, awak mandoa lo manangih, "Ya Allah, jadikanlah anakku ini pasangan seperti Adam dan Hawa, seperti Ibrahim dan Sarah, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra, Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Jadikanlah pergaulan anakku, ya Allah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisahkan." Di urang awak namonyo pangali tu tambilang. Apa itu doa kita? Nah. Kalau ado anak ko ustaz nyo samo jo padi mah, ado nan nampo barek, ado nan nampo tabang, ado padi boneh. Kalau ado anak awak ko, lupo se nyo jo awak sudah babini. Baa? Nah. Kaum muslimin, ambo batanyo ciek dulu. Lai buliah? Semenjak anak bapak ibu di TK sampai ke perguruan tinggi, kan banyak pitih abih tu. Sudah tu beko mambiayainyo baralek. Ha, nan tanyo ambo singkek se nyo. Itu paragiah tu atau pasalang? Ha, kalau ambo labiah dari itu lai. Itu tanggung jawab. Kalau paragiah, buliah indak, buliah. Buliah diagiah, buliah indak diagiah. Kalau ndak ado, ang ka diagiah. Tapi kalau untuk anak, itu kaum muslimin, sampai urang mangecekan, untuk anak ko ha, bialah den bacakak jo urang pado jo galang-galang. Ya kan? Begitu tanggung jawab itu. Maka kaum muslimin, kalau kito maarok baleh jaso ka anak, itu baparagiah atau bapasalang? Ah, bapasalang. Ado pertanyaan ciek lai. Kalau ambo tanyo ni, ko lai ndak baa dek ibu doh, Pak. Sambilan anak awak sarupo Buya Mahyeldi. 11 sarupo Pak Irwan Prayitno. Limo samo jo ambo. Sambilan samo jo ayah ambo dulu. Anak lahia nan sambilan, nan 11 tu, kahandak anak tu atau parangai awak jo apak no? Jawablah. Nah, ini bapak-bapak. Aku indak tanyo se ka ambo. Ya, ambo paluih lah. Memang itu karena buah cinta saya dan istri saya. Benar kan? Nah, ini akan kita sadari. Oh, pakaro anak ndak mancaliak-caliak awak sajaknyo babini. Kalau nyo dididik, Pak, sudah tu takana dinyo, nyo liek Al-Quran. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluh. Tacaliak dinyo Quran, tabaco dinyo itu. Takana dinyo tafsirnyo. Ketika ibumu hamil manusia, lemah badannya selemah-lemahnya. Wa fisaluhu fi amain, memisahkan kamu menyusu sampai umur 2 tahun. Takana dinyo tu, deh lah 15 ari amak ndak bacaliak. Sadar? Tapi awak maarok baleh jaso ndak buliah. Tu bapasalang namonyo. Ndeh nak, jo bareh bapinjam waang den sakolahan dahulu. Kini waang jo bini ang se ndak agiah den apo-apo doh. Ha. Malang bana den baranak. Tu batinjui badan. Ya kan? Ha, itu salah karajo sabagai urang tuo. Urang Baso manyabuik mamun namonyo. Urang Padang manyabuik manokok. Jadi doakan saja, doakan saja. Pendidikan ketika kecil, iya kan, itu lebih bermanfaat setelah kita belajar, setelah dewasa. Kutiko utak lah panuah, CPU-nyo ko dek virus. Ado guru ambo, kami baliau suruah ka baliau tu baumah. Istri Pak Datuak Batuah, pendiri MIA. Itu nan baliau ajarkan mahfuzat. Salah satu mahfuzat yang beliau ajarkan, kalau untuk pendidikan anak, harus penting sajak ketek tu dididik. A nan ka bamudarat ka inyo, jan banyak diagiahan. Apa kata pepatah Arab, mahfuzat tu? "Innal ghusuna idza qawam ta'tadalat, wala yalinu walau qawam tuhul khasyabu." Nyo, apo Arab tu, Pak? Indak bamatian ujuangnyo doh baiduikan. Nah, ado urang Arab lah gaeknyo, takana maso mudo, sambia mangaleong, sambia kuok, nyo baco mahfuzat tu. "Ala laita syababa ya'udu yauman." Oi mudo, datanglah agak sari baa. Lai ka mungkin tu? Cubolah caliak apak nan baumua 70 ko lah bantuak taruang bauok muko apak. Ado mintak jo mudo baliak. Ndak bisa. A nan tadi aratinyo, ranting kalau diluruskan, cepat lurusnya. Kalau lah jadi papannyo pacah. Walau qawamtuhul khasyabu. Kalau lah jadi papan diluruihan, ndak muah lai. Ya. Jadi, ibu-ibu muda, peliharalah kebahagiaan berumah tangga. Kalau ada suami emosi, ananda yang sabar. Iya kan? Nan biasonyo sabuik namo ka awak, ndak pernah bakau-kau. Dek bangih ko bakaunyo. Apak kau, cek. Ajan apak ang lo kinyo aniang sawa. Ba manjawabnyo, Pak Ustaz. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik. Badoso awak. Amak kau, cek. Amak pai balek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampaian beko, cek. Pandi kau? Iyo. Ambo ka lapeh SD nyo. Sakolah di MIA satahun, ndak sakolah lai. Uda lai sarjana, ajalah ambo, cek. Gilo kau, cek. Iyo malang nah, uda dapek bini gilo tu, bah. Itu sajo. Jan dilawan. Kalau apak kau, apak ang lo kecek awak, bajadi tangka tu. Iya kan? Itu maka tubuh kita dijadikan oleh Allah unsur terbesar tanah. Yang kedua, air. Yang ketiga, angin. Yang keempat, api. Api ko pambela diri ko, Pak, supaya urang jan basilanteh angan ka awak. Yang menjadikan kita sabar adalah air. Ha, tu mangko banyak awak minum aia supayo jan parabo. Ya, kalau makan nasi banyak, taruih darah tinggi awak. Nan kaduo, kalau aia ko banyak diminum, mata imek bareh awak. Ambo urang nan lari ka rimbo dulu bacarito. Tahun 49, 48 kan masuak Balando baliak. Banyak lah urang gaek-gaek ko. Nyo lah nyo pakai juo baso Piaman urang gaek tu, bapis karek tu. Kama nyiak? Pakuasi je. Maso pakuasi dang, cek. Nyo evakuasi tu. Ha. Lah jadi baso Minang sajo tu. Maso pakuasi dang yuang, cek. Aia sajo minumnyo. Ndak ado makanan di rimbo tu. 4 bulan lai basuo awak jo aia je. Dimakan daun kayu gak duo alai, ndak mati awak tu, cek. Sabalun tibo ajal. Nah, ini. Aia. Ya kan? Jadi, kalau bareh ampek angkek ko maha, ndak tabali lai, pitih saketek lai. Aia se minum. Ya kan? Ah, capek gambuang paruik. Minum lah. Ada sekarang kabar yang saya dengar tadi malam dari Bapak Kesra Kota Padang. Karena Kesra ini berhubungan dengan pengadilan agama. Di Padang labiah dari 100 urang dalam sabulan tu urang gugat cerai suami isteri ka pangadilan. Bu, jan tajadi di Panimpuang, di Baso, di Ampek Angkek tu ndak. Ibu-ibu nan apo ko, jan tajadi. Bab itu, kini laki-laki jo padusi jumlahnyo di dunia ko satu bandiang lapan. Salapan urang padusi, ciek jantan. Nah, cubolah papikian dek Pak Kua, kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Anak lah ado balaki mintak carai. Itu perkaranya perkara petantang petenteng. Bukan perkara yang berat. Iya kan? Tambah lagi kalau cerai itu dipermainkan, bergetar aras di atas langit. Orang banyak melakukan perceraian, ya Allah. Sadang nan disuluah Allah apo? Wasalul arham. Ya kan? Kalau urang carai, qati'ur rahmi, memutuskan silaturahmi. Bahayanya apa? La yanzuru ilaihima yaumal qiyamah. Urang nan mamutuih silaturahmi, indak di jalannyo nan tapek, ya kan? Pakaro tetek bengek, nyo mintak carai atau mancaraian bininyo, mamutuih silaturahim nan sarupo itu, ndak diliek dek Allah di akhirat nanti. Wala yuzakkihim, ndak ka disucian dosonyo. Wala yukallimuna illa. Allah ndak akan mengajaknya bicara. Di akhirat nanti sia nan bakuaso, Pak? Iyo tu. Kalau ndak picayo jo awak, baranti se lah salat. Satiok kito mambaco Fatihah, pasti dibaco Maliki yaum. Jadi nanti di akhirat tu ndak ado pilkada lai. Nan bakuaso Allah se ciek, inyo nan maatur sadonyo. Bangunan ko ndak ado nan hancur lai. Karano nan mambangun Allah. Di dunia ko kenapa hancur? Bapak-bapak, di dunia ko banyak bangunan dibangun jo pitih riba. Iya kan? Karano maminjam Bank Dunia. Iya kan? Nah, jadi riba ko hancur kecek Allah. Makonyo dunia ko ndak untuak kekal, ndak tampek tingga. Jadi kita hidup di dunia ini penuh dengan ujian. Ujian itu yang kita lalui supaya kita terlepas. Coba bayangkan, nan dikredit urang kini nan tak babungo, Pak. Kalau dikecek ka urang, urang lah co itu sadonyo, Ustaz. Ndak awak sorang. Kok masuak narako kali usuang samo jo kawan-kawan tu, ndak awak sorang. Lai lanteh angan masuak narako itu. Masuak narako tu yo basamo-samo, malah banyak. Ado Allah mangecek banyak masuak narako tu, pakai qad, Pak. Walaqad zara'na, dan sungguh zara'na, akan kami penuhkan neraka jahanam itu, minal jinni wal ins, dari jin dan manusia. Jadi, nan banyak isi narako tu nanti jin ciek, manusia ciek. Iya kan? Manusia tu nama, manusia nan maniru parangai jin. Atau manusia nan mambawo jin bakawan. Kalau ado dukun-dukun paramal, Pak, tu nyo pakai jin tu. Iya kan? Apo ilo urang ka sinan batanyo ka inyo. Ado barang ilang tu, ado urang pintar sinan, apo ilah. Ba mangko disabuik urang lo dukun-dukun tukang ramal tu kini urang pintar, nan datang urang pandie. Nah. Ini bapak-bapak kamu. Ambo pernah, bapak-bapak, katahuan ambo calon-calon ko dulu, nyo badukun lo ka dapiliah tu. Iya kan? Sadang kalau tahu dukun tu rancak lah inyo se mancalon lah kan. Iya kan? Bisa nyo karajoan calon nan tigo tu. Mundur se nyo maleh. Ado lo kapatang ko, kami mangaji ka nagari terindah sedunia. Kama tu? Ka Pariangan. Ambo batanyo sadang makan, "Pak, kalam nagari awak ko di abu, Pak." "Oh, siko banyak urang pandai manulak abu tu, Pak Ustaz." "Ba mangko indak gampo tu se ditulak sakali," kecek ambo. Baitu asok tu ka kalua, dibaituang ka dalam. Bangko sampai manyebar lo. Bangko sampai baungguak di pinggang gunuang. Bangko terjadi lahar panas, kama dukun nan santiang tu, kecek ambo. Jadi kalau ado, Pak, badukun-dukun nan bakawan jo jin tu, Pak, campak lai limu tu lai. Lai tadanga dek Apak tu. Indak ka aman gai Apak dalam kubua, picayolah. Banyak mandatang mudarat ka urang nan mintak tolong ka Apak. Datang urang ka Apak, alun nyo lakuan lai doh kecek Apak tu, picayo se nyo baru, ndak ditarimo salatnyo 40 ari. Kalau batanyo ka tukang tanuang. Iya kan? Apak iyolah kecek ambo tu, kok ado Apak nan mamakai tu. Iya kan? Sabab awak ka babaliak ka Allah, seluruh perbuatan akan dipertanggungjawabkan. Sadang jadi ustad ko, Pak, ado nanti nan masuak narako ustad ko mah. Bab itu, Allah mangecek, "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Amat besar dosanya orang nan pandai mangecekan, tapi inyo ndak maamalkan. Ado carito lamo, ambo ulang baliak lai, ndak, Pak? Baliau ko bacaramah di surau. Iya kan? Kato baliau, "Tidak beriman salah seseorang sebelum dia menyayangi saudaranya seperti menyayanginya sendiri." Kalau dia ingin baragiah ka saudaranyo tu, nan paliang rancak je. Anaknyo sato mandanga, anaknyo ko di SD tu. Ko ayah ko ado ayamnyo, sayang bana jo ayam tu. Sadang ayahnyo ngaji tu, nyo pulang. Nyo ambiak ayam tu ka dalam kandang. Ado urang tak sadakahnyo agian. Pulang ayahnyo, tarik ayahnyo ko taruih tu, kalau lah pulang, basingkuak ayam di pintu apo tu, itu nyo. Hanyo malantiak tu. "Ma ayam, Nak?" "Tapi kaji ayah di surau tadi, nan katuju dek awak diagiahan ka urang," cek. Ya kan? Itu kaji ka untuak urang tu, Nak, untuak awak tu. Itu carito lamo bana tu. Ini amat besar dosanya. Iya kan? Apalagi yang nyata dilarang Allah, kalau kita lakukan. Batanuang tu, Pak, itu bukan ambo mambuek-buek, Pak. Allah mangecek. Apak liek beko, kalau ado, Pak, nan tak picayo jo kecek ambo ko, Surah Al-Maidah ayat 90. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal khamru. Khamru apo tu? Minuman keras. Wal maisiru, judi. Wal ansabu, menyembelih korban karena untuk patung, untuk mempersekutukan Allah. Wal azlam, batanuang. Ya kan? Rijsun. Ciek tu kato-kato rijsun dalam Quran, Pak. Dia nenek moyang najis. Nah, jadi kalau ado jo, Pak, nan pakoa di surau lauik ko, baranti lah lai. Kebiasaan urang bakoa ko, se ndak rancak dicaliak doh, Pak. Ah, tu. Babi nyo makan, udang nyo buang, udang nyo buang, babi nyo makan. Ah, itu urang bakoa. Bukan ambo pandai bakoa, tahu jo karateh tu nyo tunjuakan urang. Ambo sagalo permainan judi ndak pandai doh, Pak. Iya kan? Ndak pandai. Jadi ndak ado candu ambo ka sinan, dek ndak. Ha. Tapi kalau tari sewah, ha, tanyolah jo Pak Kari Batuah ko. Kami samo baraja dulu di MIA je. Ya kan? Guru Pak Datuak Menanti Basa. Ha, tari sewah basilek, tari piriang, tari babuai, tari alek. Tari piriang pandai ambo di ateh galeh tu dulu. Kalau kini indak lai. Kini badan lah Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Mulai se ka dipicak galeh tu pacah. Mungkin. Nah. Ujan ari, Bu. Cari se tampek ka dalam, agiah ibu tu tampek. Agiah ibu-ibu tu tampek. Mudah-mudahan ibu dapek pahalo sabanyak ujan titiak tu. Amin. Jadi, saya doakan ibu-ibu yang datang hari kini, pertama, kunci rumah tangga bahagia itu sabar. Yang kedua, tabah. Yang ketiga, saling menghargai. Misalnyo, suami awak dulu bausaho di Surabaya. Gagal lo usaho tu, pindah lo nyo ka Jakarta. Ternyata urang grosir di Jakarta, di Thamrin City, di Tanah Abang, lah mulai taganggu ekonominyo. Karano nan banyak manggaleh ko kini lah urang online, pulangnyo ka Surau Lauik. Ka baparaknyo ari paneh. Adonyo bawa Honda dari Jawa ciek, maojeknyo dari Simpang Biaro ka Surau Lauik. Iya kan? Dapek pitih dinyo 60 ribu. Iya kan? Bu, 30 pitih ko liak. Salabiahnyo pambali minyak. 30 ribu pitih di Uda tabawo pulang. Ibu dulu lah taraja balanjo 400 ribu masuak manggaleh. Lai ndak baa di ibu, Bu? Kalau istri yang sabar lah katanya. Walaupun pagi makan, sore tiada, baju satu kering di badan, asa lai Uda ndak babini ciek lai, ambo setia sampai mati. Itu ndak tangguang gadang ati suami tu doh, Bu. Raso disiram aia mama, nan bak diureh pati santan. Dia akan berdoa, "Ya Allah, sehatkanlah istri saya ini." Baitu jo awak, Pak. Kalau ado bini ko nan mantiak bacilalek di bibia, bijak muncuangnyo jan dilawan. Urang padusi ko sulik magiah panjalasan, Pak. Baitu, nyo dari tulang rusuak bengkok, ndak mungkin luruih bana. Ha, tu. Tulang rusuak sia ko, ibu, urang padusi ko tu? Tulang rusuak Nabi Adam, luruih atau bengkok? Ha. Iya kan? Diagiah panjalasan iko, ko, iya kan? Alah jaleh, hanyo cukia lo iko lah. Lah abih kalimo-limonyo ditarangan. Ah, jungkik nan taun lalu. Atu urang padusi ko, Pak. Di ambo tandonyo murah sajo. Kalau sudah ambo salat berjamaah di musajik, nan bantuak labah enggok tu di balakang jamaah ibu-ibu ko lah. Ndak zikirnyo doh. Lah heboh se, antah anaknyo heboh kan. Laki-laki ndak ado nan maota tu doh. Zikir sajo. Nah. Cuitu padusi ko, lai ka namuah di surau. Sudah assalamualaikum tu nyo lah heboh. Padahal urang ndak ado gai mambagi makanan tu. Ah, begitulah tabiat perempuan. Yang kedua, perempuan ko, Pak, ingin tahu. Pado awak, daripado awak, awak kan ndak ado doh. Kalau kawan maota, kan ndak diselidik nah dek awak. Kalau padusinyo mandakek kan, ah tu, ah tu. Karena keinginan tahunya itu, akhirnya dia teraniaya. Siapa itu? Ah, itulah dia Siti Hawa. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Salamo ibu maikuti pangajian jo buya-buya awak, bia jo ustad nan mudo, jo ustad nan gaek, jo ustad Darno, ado ndak bapak-bapak, ibu-ibu mandanga Adam nafsu? Nan ado gai? Ha, hawa nafsu. Iya kan? Itu kan ndak mau buek-buek tu dah. Yang ada itu hawa nafsu, bukan Adam nafsu. Karena apa? Kaum muslimin yang tergelincir duluan ketika Nabi Adam dan Siti Hawa itu akan diturunkan ke bumi ini, bukan Nabi Adamnya, tapi istrinya. Sebabnya apa? Keingintahuannya yang tidak bisa dibendung. Nabi Adam ko minta izin maninggaan rumah di sarugo sabanta. Di rumah sajo, Diak, jan pai batandang ndak, nan ka ditandangi ndak lo ado, cek. Iya kan? Jadi Dadam, cek. Ha, kau lah pai Dadam ko iko. Mangayal pikiran Siti Hawa ko. Baa mangko dilarang nak ka dakek buah kuldi tu? Ah, kolah sababnyo. Ah, keinginan tu ndak bisa ditahan. Barangkeklah baliau ka sinan. Nampak padusi sadang bamain sinan, rancak. Oh, patuik ndak buliah ambo kamari. Ado ruponyo baliau siko kawan padusi salain dari ambo. Baburuak sangko ka suami. Iya kan? Ah, ruponyo urang nan sinan tu pirasatnyo tajam. Diak, jan baburuak sangko lo ka ambo. Ambo ndak ado apo-aponyo jo suami adiak doh, ndak mungkin. Bab itu, bangsa kita lain, saya bangsa jin. Adinda bangsa manusia, ndak mungkin. Dan saya sudah tua. Berapa umur kakak? Kiro-kiro 6.000 tahun. Bangko mudo jo lai, lah 6.000 tahun umur aja. Ambo makan buah iko ko aja. Nan Siti Hawa ko iyo ingin lo awet muda. Sampai ka cucunyo kini. Ya. Ingin awet muda. Urang kayo-kayo, Bu, nyo ndak amuah mampadiakan, walaupun umuanyo lah 65, nyo padia se muko bakarinyuik, ndak ado doh. Urang banyak pitih tu. Pai ka Jerman, pai ka Amerika, operasi muko. Baliak sinan bantuak urang umua 29 liak. Lai takana Titiek Puspa sabalum mati? Ha. Iya kan? Situ. Mudo baliak. Ah, jadi bamakanlah buah kuldi. Tangga pakaian saribu, tibo darah. Ah, suami pulang. Baa, Diak? Deh, ampun, Dadam. Maafkan ambo, Dadam. Iyolah sasek ambo. Ambo tausia lai ka dunia. Lai sampai ati, Dadam. Nabi Adam ko bapikia lo, jo sia ka diganti bini ko. Kalau kini banyak parangai padusi ko, tinggaan sajolah, Pak. Banyak gantinyo nan lain. Iya kan? Ha. Ado dulu tu ndak ado. Abah makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi deknyo Nabi, ragunyo, Pak. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atuang ka Bapak bajakun tu. Dek ibu ndak ado tu doh, Pak, jakun tu, Pak resek biko di rumah. Nan ma nan lai babini jo. Ya kan? Ndak ado ibu-ibu bajakun. Laki-laki bajakun. Iya kan? Kaum muslimin, ibu dan bapak, begitulah. Jadi, para jemaah, aponyo carai dek Nabi Adam istrinyo ko? Ndak. Kalau carai Nabi Adam jo istrinyo, ndak ado awak. Siapa yang akan berkembang biak? Walaupun kesalahan istrinya itu fatal, dia tidak marah. Ya kan? Malah mereka berdua setelah turun ke bumi, tidak satu tempat, bacari-carian sampai 100 tahun labiah, basobok di Jabal Rahmah. Mandoalah baliau sinan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Doa penyesalan yang paling indah. Yang kedua, doa yang mendidik kita ndak mendendam. Doa mendidik awak ndak mandandam itu tu, Ustaz. Iyo, Allah mangecekan, kutiko Nabi Adam ko terpeleset dengan istrinya, fa azallahuma syaitan. Kan jaleh setan nan punyo karajo tu. Tapi ketika Adam minta ampun, membaca doa, ndak satu patah kata pun beliau menyalahkan setan. Nan tabik dalam kesadarannyo kutiko tu apa? Bah mangko amuah waang dibisiaki, nan nyo katai dirinyo. Ndak setan. Kenapa kamu mau dibisikin setan? Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Jan suko manyalahan urang. Ah, bapantun lah ambo ciek deh, karano ari lampia ko anam, cameh lo urang di Payakumbuah tu beko. Nyo di Talago namonyo mah, jauah kan, lah 50 kota. Nah, pantun ambo singkek sajo. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua, di balakangnyo Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua, lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakirok lah yo.